Hatini jotoni slai mulaja kisa khe wholesale alu manthokmani kaisa no nikuma Hambai Group, Bojongnagar Industry Food Park. Aro manthogo Chandramukhi alu tei Jyoti alu no khobwi dal bidal beremni alu. Alu no karwi bo manthogo piyaj tei rusum. Tongo home delivery ni sepsap. Hakhe phaidi nini phalnokni joto nangmani manwi khwnwi mannani bagwi Hambai Group ni wholesale phalnogo. Chini nikuma Hambai Group, Bojongnagar Industry Food Park, Kokdukni mari 6009082359, WhatsApp number 6009082359. Osa mwtaini yagulo Hojagiri ter. Nok nukhungo maikul eba rang phaisa biyalni kwrwi wngnani bagwi Hindu rokni nok brum brum khlaijago Ama Lokhi mwtai. Hojagiri salno bwskango tonwi hatio phai sokpaikha Ama Lokhini mangthong tei pekhakjaknai bachino khobwi dal bidal manwi khwnwi. Osa mwtaini salsini yagulo phai sokpaikha Hojagiri eba Ama Lokhi mwtai. Hojagiri salno naisigwi khatung laijak kami amchaini Hindu nukhungni chwrai khonairok. Nok nukhungo maikul eba rang phaisa biyalni kwrwi wngnani bagwi Hindu rokni nok nukhungo luajijakha Ama Lokhi mwtai. Sanja klai kheno chengjaknai nok brum brumno Lokhi mwtaino kwthar barokmung. Noksa nok ari kitingwi phnangjakha chati kwchwng. Nok nukhungni hamkrai eba hamari sanwi Ama Lokhi mwtaino duai lainai nukhungni chakrarok. Yang tei khaksa phaising Hojagiri terno bwskango tonwi hatio phai sokpaikha dal bidal manwi khwnwi tei Ama Lokhini mangthong tei mangphilirok. Lokhi mwtaini mangthong paimani logi logi baji painani bagwi hatio kuthum laijak Hojagiri baroknai lukurok. Thokni mulaja bangmani bagwi bajini mulaja bo kisa kuchugo kasaka hwnwi sakha Maharajganj hatini khoroksa baniya khlainai. Aboni logi logi tara baji, KitKat, rong mosal bajini stock aswk kwbang kwrwi hwnwi sakha o baniya khlainai. মোটামুটি বেশি দুদিনের পূজা তো, জন্য বেশি ভালো না, আছে কোনো ক্রমে কি। গতবার তুলনা কিরকম? গতবার তুলনা তো এবার একটু দুদিনের পূজা একটু ভালোই, বেশি লোক তো বেশি, বুঝছেন না, সাড়ে 5টা মানুষ। কত করে বেচতেছে? এটি বেচতেছি 20 টাকা বেচছি, 10 টাকা বেচছি। কিতা এটি, কিতা? এটি দুল যাবার। কি লেগে লাগে? এটি চাল আর ধান যে রাখে। এই যে এবার পূজা দুই দিনে হইতেছে, হ্যাঁ। এতে আপনাদের কোনো ব্যবসায় কোনো না, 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 কোনো অসুবিধা নেই। কোনো অসুবিধা নেই। মূর্তির বাজার কিরকম চলছে? বাজার মোটামুটি ভালোই ছিল, তারপরে ওয়েদার কারণে খুবই খারাপ আছে। ওয়েদার কারণে বেচা কেনা খুব খারাপ। তারপরে বৃষ্টি, অনেক ঠাকুর ভাঙচুর হয়েছে, তাই। সকাল থেকে বাজারে কিরকম ভিড়? ভিড় মোটামুটি আছে। কি মনে করেন, এবছর লাভের মুখ কতটা দেখতে পারবেন? লাভের মুখ এখনো বলতে পারবো না, ঠাকুর তো অনেক কিছু রয়ে গেছে, শেষটা না দেখে তো কিভাবে বলবো বলো? এখন তো ওয়েদার কারণে তো কিছু বলতে পারছি না। ওয়েদার তো খুবই খারাপ, এত অবস্থা ওয়েদার। কিরকম দাম রয়েছে মূর্তির? দাম নর্মালি আছে, সামঞ্জস্য মধ্যে দাম আছে, দাম তেমন কোনো বেশি না। আপনার নামটা? বিকাশ রুদ্র পাল। কোন জায়গা থেকে এসেছেন? বেলাবর থেকে। Phiyaba petrol tei diesel ni mulaja bangmani bagwi hatio belai morokjak manwi khwnwi rokni mulaja. Aboni bagwi maikhul, rangri, rangri rwnai Lokhi mwtaino baroknani thangwi rang phuisa biyalni bagwi jwngjalo hasteni jotto lukurok. Aboni yagulo bo jotono sak sakni pari tei khlainani chaitokjak Hojagiri mwtaini barokmung. Rajakha Ogulni simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, Osa mwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Supplier ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Osa mwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 20% discount. Aw kubuino Osa mwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 20% discount. Aboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamjakma sokat. Phainai 20 October 2021 salmari jora tongnai o offer. Aboni bagwi tei lerya twi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Order Supplier phalnogo. Chini nikoma Ma Kunjasri Jewellers and Order Supplier, Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, near Tripura State Cooperative Bank Limited, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 700565834 eba 9612220745.